So, dann mach ich jetzt. Hebbe Dusche. Denne Naturstein. Die Fossilien, gell? Von denne hab ich schon genug. Bei Dachen Schweppen. Haust du mir das rein? Limestone-Treppen. Da wird noch ein wenig gewesen. Der Magnetite. Der Siltstone Wall. Langt der? 32. Höchstwahrscheinlich nicht, oder? Canyon Floor, Big Stone. Molten Stalactite hab ich. Pass auf. Das ist gut, wenn ich das hab. Und Siltstone hab ich auch. Nochmal 80, dann langt das. Muss langen. Der Bedrock, lass den da. Ja, pass auf, Mann. Meinen Siltstone Wall hab ich. Und dann wollt ich noch Kisten. 15 Stück langen die. Macht 20. Villager Upgrade. Der Treasure Hunter. Oh Gott, wo hab ich die gehabt? Und die Maschinen. Schon, gell? Zweimal Treasure Hunter. Einmal Potion Maker. Einmal Ranger. So, pass auf. Zur späten Stunde geh ich jetzt ins Bett. Bettchen, ich komme. Ich mein, ich kenn mich schon gar nicht mehr. Weil pennen tu ich nie. Wir schuften 24 Stunden. Hey, fick dich doch. Warte mal. Halt Frühstück. Einen schönen Schinken, gell? Der haut rein. So, ich brauche jetzt ein schönes Plätzchen. Für meine Disco. Wer brennt denn da? Wie schaut da aus? Hey, du hier. Gewuchert. Da gewuchert. Und sie da, hä? Der Mushroom, warte mal. Den hau ich gleich wieder durch. 73, so viel. Respekt. Meine Melonen brauch ich o. Kriegt des vull, locker, oder? Ich mein, 51 Samen. Hey, do is vull, gell? Do noch e bissel was. Ja, für des nächste Mal. Ja, pass auf, was hab ich gesagt? Ein Plätzchen. Ein Plätzchen für die Disco. Wo möcht ich die bauen? Was sagt die Karten? Pass auf, do in meim Farmhaus. Do is des Lager. Do drüben der Teleporterbunker. Mein Acker. Und die Berghütten. Ja, pass auf. Do seh ich bestens oben, gell? Möcht ich den Bauplatz von der Disco mehr do hinten haben? Oder mehr in dem Gebiet? Oh, halt jo. Mit dem Batwing. Bei der rote Bleme. Die brauch ich für die Farb. Do gibt's Weeds. Ja, ich sag einmal, do muss ich do rum jetzt e bissel rumgraben, oder? Den vielleicht e bissel ebener mache, damit es net ganz so hoch is. Mal e bissel Gras brauch ich. So, dann müssen die wahrscheinlich mit unten drüber. Ich glaub, des mach ich so, oder? Des do eben, oder? Aber möcht's du komplett auf die Ebene? Do musst du des wegreißen. Oder gehn mer auf die Ebene. Oder en Seher. Was sucht er von dir do? Auf der Ebene? Do muss ich rum wie en Dammischer. Weil vom Platz her, mein ich, geht des aus, oder? Ja, do is unbedingt mei Platte für den Disco-Bunker. Und die Bäumchen, die muss ich zurückklemmen. Aber ich sag, des Bergerl do muss mol bleiben. So, mein ich, verschandle ich die Üsse. Wird des schon ausreichen? Wahrscheinlich net, oder? Hey, du, such mol. Eine Kiste. Am helllichten Tag. Ja gut, die brauchst schon. Bei der Trüffelgebiet do. Do schau wie die. Aber bei mir, der sagen, sie werden mir des nächste Mal wegschaufeln. Ungefähr bis hierher, oder? Ja, der Krempel muss do noch weg. Pass auf, wie schaut auf der Karten aus? Ja, die möchten ja noch ins Gebirge. Einen Villager. Wo finden die Deppen? Meistens trifft des dann, wenn du net suchst, gell? Ich mein, drauf haben mer schon e paar. Hey, Villager, wie schaut's denn aus? Die brauchen einen. Weil dann kann ich meine Upgrades ja nimmer, die ich hab. Hey Villager, bist du daheim? In der Höhle sind sie auch ganz gern. Ab und zu mal. Ja gut, lauf mir zu. Bleib drin wie einen. Da drüben ist der Rainbow. Oh Gott, war der guter Platz, oder? Zum Bauen. Ein Gebäude in eisigen Gebieten. do Kohle gewe, aber die brauch ich nik. Ein Villager wär ja nett. Aber das is jedes Mal eine Glücksfall, gell, dass du die triffst.